Oke. Jan lupo manonton Ampek Balabiah Limo Kurang di channel Asep Ayari. Mantap. Tiritit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Porbi. Basobok baliak dunsanak sadonyo jo Asep Ayari. Nah, lah lamo kito indak pai baburu baliak. Kini Asep Ayari ado di Payakumbuah, tampeknyo di Balubuih, Janjang Saribu Wisata. Baa pulo alek kito di Payakumbuah ko? Jan lupo klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo untuk mandapek video-video terbaru dari Asep Ayari. Kini ko Asep Ayari langsuang dari keluarga Porbi Tanah Datar, ado bintang PTL samo bintang BK yang langsuang ka tampek buru alek Balubuih ko. Salah satunyo ko juragan kito dari bintang BK, Mak Dotor. Baa, Mak Dotor? Alhamdulillah, sehat. Kini ko buru alek di Payakumbuah, di Balubuih. Bara taranak baok kini ko? Sabanyak sambilan. Sambilan ikua. Lai ka lari ni kini ko? Alun tantu ni, alun tantu ni. Pokoknyo kito caliak di arena, makonyo jan di-close, jan di-skip. Iyo. Kito tonton sampai habis. Baa dek Mak BK dah. Alhamdulillah. Oke. Iko dari Mak BK. Selanjutnyo ado spesial perform dari bintang Porbi Tanah Datar. Kalau ndak salah ko Mael, kayak Mael Tiritit. Ma nyo Mael? Mael Tiritit. Tapi sebelum tampek Mael Tiritit, ko ado juragan dari bintang PTL dari Porbi Tanah Datar pulo, Mak Nel. Salam dulu, Mak Nel. Mak Nel. Bara taranak baok kini, Mak Nel? Lima ekor. Lima ekor saja. Yang penting karajonyo nak, Mak Nel lah. Yang penting hadir. Yang penting hadir, yang pentingnyo mudah-mudahan rancak karajo beko di arena. Baa dek Mak Nel dah. Amin. Tu lanjut kito ka ma nyo ko? Mael. Sambia manunggu Mael Tiritit, iko ado Women Porbi dari Tanah Datar. Nah, baduo lah. Adek jo sia lai lupo. Adek samo Aini. Ko nyo Mael. Mael. Halo, Sir. Iko lah Mael dulu ha. Ko nyo nan bintang Porbi yang lawak, lawak Minang, bintang Porbi, Mael Tiritit. Tiritit lah, Sir. Tiritit. Yang langsung hadir di Buru Alek Balubuih. Siko lah Mael dulu, batanyo lah wak ciek dulu. Apo tu, Sep? Mael. Mael lah. Sep. Talapeh dari Buru Alek Balubuih ko, alah nonton Mael Ampek Labiah Limo Kurang? Alun. Deh, nonton lah Mael. Insya Allah, mudah-mudahan, Sep. Bisuak di video kaduonyo, video salanjuiknyo Mael lah. Jadi namuah Mael lah ikuik tu. Insya Allah, Sep. Asal dibawa anak-anak Pak Sep ko. Jadi dibawa sadonyo. Ko anak-anak Pak Tugu. Nah, Sep. Tanyo dulu. Bara ikua Mael bawa taranak kamari? Oh, ado limo. Oh, yang bara ikua? Bawa sado. 14. 14. 14 sanak. Ko ciek Mael, yang terakhir Mael. Yo, Sep. Jalan nak jalan, tiritit dia beko lai kalua. Nak kalau dikalua, kalau mantap larinyo bajadi-jadi tirititnyo, Sep. Ni kalau nak bajadi-jadi? Tiritit tu khusus untuk anjiang rancak larinyo, Sep. Oh, gitu. Kalau larinyo mambuek malu ka mamariangi, tiritit mati. Oh, putus kabelnyo, Sep. Kalasun tu putus kabelnyo. Iyo. Kalau rancaknyo aponyo di awak mangalasun dari luruih, awak mangalasun di ma yang ado di tapi itu nyo urang mela. Iyolah. Di urang ke parkir kan ndak sembarang lo, ndak sempurno parkirnyo kan. Di sempurno jadinyo awak mangalasun, yo kan. Itu yo tiritit dinyo, Sep. Tu ciek lai, Mael. Yo, Sep. Mungkin urang Porbi khususnyo, yo. Yo, Sep. Yo, Sep Ayari ndak lo tahu sanak do, Mael. Yo, Sep. Tiritit ko dari ma asal, yo? Dari Kampuang Baru, Rao-Rao, Sep. Ndak, maksudnyo, baa kok bisa Mael langsuang ado ide tiritit. Nah, kan itu ciri khas Mael tu. Oh, latihan anjiang, Mael. Itu latihannyo. Oh, kalau latihan pakai gitu, taruih itu, langsung bakuat gitu, lari, tirit, tirit. Jadi Sep konyo kini ko lah batambah step, Sep. Ya, ya, ya. Lari, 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 basuruah lari, Sep. Oh. Lari ka bukik. Awak tambah kuai je lah, ya. Ya. Jadi, makasih, Mael. Yo, Sep. Jadi, sanak untuk mancaliak keseruan dari Bintang Porbi Tanah Datar jo Bintang Porbi di daerah lainnyo di Baburu Alek Balubuih ko, tonton taruih di channelnyo Asep Ayari. Oke? Konyo, Sep. Aduh. Konyo, Sep. Aduh, Mael. Ah, iko nan aco di tiritik tu. Konyo cingkui tiritik, cingkui tiritik tu konyo. Oh, iko sabananyo. Cingkui tiritik, Sep. Ditunggu beko di arena ko, ah. Insya Allah, Sep. Hei.